La Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano patilankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachinayi pa 11 April 2024, Lachinayi la mulungu wachiwiri mu nyengo ino ya Pasaka. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi, mutu wa 5, kuyambira ndime ya 27 kulekeza 33. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Vincent Kawonga kuchokera ku St Denis Parish, Rumphi, mu Diocese ya Mzuzu. Mthenga Wabwino ndi monga momwe adalembera Yohane Woyera, mutu wa 3, kuyambira ndime ya 31 kulekeza 36. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Raymond Mwale kuchokera ku St Denis Parish, Rumphi, mu Diocese ya Mzuzu. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Mboni za zimenezi ndi ifeyo ndiponso Mzimu Woyera. Asilikali atafika nawo atumwi aja, anawakhazika pamaso pa bungwe lalikulu lija. Ndipo mkulu wa ansembe onse anayamba kuwafunsa mafunso. Adati, "Paja tidakuletsani mwamphamvu kuti musaphunzitse konse m'dzina la Yesu. Koma inu mwafalitsa zophunzitsa zanuzo mu Yerusalemu monse, ndipo mukufuna kuyesetsa ife imfa ya munthu ameneyu." Koma Petro, atumwi enawo adati, "Tiyenera kumvera Mulungu koposa kumvera anthu. Mulungu wa makolo athu adaukitsa Yesu kwa akufa, iye amene inu munamupha pakumpachika pa mtanda. Ameneyo Mulungu adamkweza kudzanja lake lamanja kuti akhale mtsogoleri ndi mpulumutsi. Adachita zimenezi kuti apatse Aisraeli mwayi otembenuka mtima kuti machimo awo akhululukidwe. Mboni za zimenezi ndi ifeyo, ndipo Mzimu Woyera amene Mulungu adampereka ngati mphatso kwa anthu omvera iye." Pamene abale aja adamva zimenezi, adakwiya kwambiri nafuna kuwapha. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Mthenga Woyera monga adalembera Yohane. Yohane mutu wa 3, kuyambira ndime ya 31 kulekeza 36. Yohane Mbatizi adauza ophunzira ake kuti, "Wochokera kumwamba ali pamwamba pa onse, wochokera pansi pano ndi wa pansi pano, ndipo amalankhula za pansi pano. Wochokera kumwamba ali pamwamba pa onse. Iyeyu akuchitira umboni zimene adaziona ndi kuzimva, komabe palibe amene amakhulupirira mawu akewo. Koma munthu akakhulupirira mawu akewo, pamenepo amatsimikiza kuti Mulungu sanama. Amene Mulungu adamtumayo amalankhula mawu a Mulungu, pakuti Mulungu amapereka Mzimu Woyera mosawumira. Mulungu Atate amakonda Mwana wake, ndipo adayika zonse m'manja mwake. Munthu wokhulupirira Mwanayo ali ndi moyo wosatha, koma wokana kukhulupirira Mwanayo sadzaona moyo, chifukwa chilango cha Mulungu chili pa iye." Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, mawu athu taona ndithu atumwi akunena mosaopa. Kuti tiyenera ndithu kumvera Mulungu koposa kumvera anthu. Chikhulupiriro chosasuntha pa Mulungu, ndipo chikhulupiriro choona ndithu mphamvu ya Mulungu imene ikuchitika pakati pake. Atumwi sadatekeseke. Iwo ndithu adapitiriza kufalitsa ndi kulalika za Yesu, kulalika mzina lake. Asilikali sadakondwe nazo, abungwe lalikulu lija sadakondwe nazo, koma ndithu tikuona iwo akupitirizabe, sakubwerera mbuyo kulalika Ambuye Yesu. Akuona zaulere zambiri zimene akulandira, inde mkati mwa masautso amene akukumana nawo, zokhoma zimene akukumana nazo, koma akulandira ndithu mphaso zambiri, ndipo sakufuna konse kusiya kulalika, kunena zabwino za Ambuye. Tili ku seminari tinkayimba ndithu: "Tiyeni, tiyeni, tinene, tinene, tinene za iye, ngakhale ena sanena, tinene za iye, tinene za iye, tilalike za iye ponse ponse." Akhristu oyamba adali nawo mtima umenewu. Pakati pa mazunzo, pakati pa zinthu zokhoma, iwowo samatopa, samasiya kulalika za Ambuye. Tizifunse inuyo ndi ineyo, tikakumana ndi zokhoma, kodi timapanga bwanji? Zokhoma zimene tikukumana nazo tisanachite choyipa, koma tikukumana ndi zinthu zina zimene mwina anthu zimene akutiyankhulira, kaya ndi m'banja mwathu, kaya ndi kuntchito, sitinalakwise chilichonse, kodi timasiya kunena dzina la Mbuye? Kodi chikhulupiriro chathu chimakhalabe cholimba mwa Ambuye amene amateteza anthu ake? Tizikhala nacho chikhulupiriro cholimba nthawi zonse pakati pa mavuto, pakati pa zipsinjo zosiyanasiyana. Tizipitirizabe ndithu kuwerenga mphaso zimene Mulungu akutipasa, zimene akugwiritsa ntchito mwa ife. Tisazilale, tisakhale anthu obwerera mbuyo kapena tikumana ndi zovuta zosiyanasiyana. We have to continually say, "Yes, here I am, Lord, I come to do your will." Ambuye, ndine ndikubwera kuzagwira ntchito yanu, utumiki wanu. Tikuona ndithu chifukwa cha Mzimu Woyera, chifukwa cha mphaso, atumiki aja kunena kuti ndife mboni zakuzunzika komanso kuuka kwa Ambuye athu Yesu Khristu, kugonjetsa imfa. We are witnesses to this. You and I are witnesses to the saving passion of Christ. We are saved in him. Taponoskeka ungweru yamara nkhondo ya nyifwa. Yesu watithereskera nkhongono zonse za nyifwa. Timbe vithokozo vyake. Yamara nkhondo ya nyifwa, Yesu wauka mudindi, tava kuombokwa, timbe enyana di Yesu wauka. Beautiful kuyimba, kukhala anthu achikhulupiriro, kukhala anthu olimba, kukhala anthu oonesa ndithu chikhulupiriro chathu. Ndiye mwina pamene tikhale anthu ovutika, pamene tikusiyana ndi anthu, abale athu okondeka, pamene mwina nthawi zina chifukwa cha matenda tikupeza umoyo wowawa, tisataye chikhulupiriro. Ambuye, ndizatamanda dzina lanu nthawi zonse. Ndizagwira ntchito ndi inu nthawi zonse. Kumakhala nayo nthawi yoma ndithu kusinkhasinkha nyimbo zina zimene zimakhala nafe pakati pathu. Ndizagwira ntchito leloli ndi Mulungu, ndikuchita kufuna kwake kwa Mulungu, iye amene anativutikira, iye amene anatisandutsa ife ake ake. Ife tikuyenera ndithu kumtumikira. Tiyenera kumvera Mulungu kuposa kumvera anthu. Ponena kuti tiyenera kumvera Mulungu kuposa kumvera anthu, chikutanthauza kuti tisakhale anthu oyipa kwa anzathu, ayi. Pomkonda Mulungu tikondane ndi anzathu, koma anthu asasanduke chipsinjo chotipangisa ife kuti tilephere ndithu kumtumikira Mulungu, asasanduke chipsinjo chotipangisa ife kubwerera mbuyo mu ubale wathu ndi Mulungu. Nthawi zonse tisinkhesinkhe ndithu ndi kukhala naye kuti amene achoka kumwamba ali pamwamba pa zonse, chifukwa iye ndithu Atate amamukonda ndipo adayika zonse m'manja mwake, zonse mwa Yesu Khristu, amene tikaphatana naye, amene tikagwira ntchito limodzi naye, inu ndi ine tidzapeza chipulumutso, inu ndi ine tidzapeza kuwala kwa umoyo wathu, inu ndi ine tidzapeza ndithu kuti umoyo wathu ndi wadaliso, ndi wofunikira, ndi watanthauzo mu moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tiye tipemphere kuti Ambuye atikomere mtima pamene tikulimbika kumtumikira iye, atipase zaulere zimene tisowa pamene tilimbika ndithu m'banja lathu kukhala mokhulupirika, kukhala womkonda Mulungu, kukhala wophunzitsana nthawi zonse, kuyera mtima nthawi zonse, kutembenuka. Zaulere zimene Mulungu amapereka kwa anthu ake atigawire ndithu, zisatipitirire koma zitithandize kuti timtumikire bwino moyera mtima. Amen. Haleluya, Yesu wa